Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 24, versikulo 20. Awan masakbayan ti dakes a tao, ket awan namnamaan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Daytoy laang ti sweldom, Oscar? Katanusa ma. Agyaman ka pa'y kiti Tada maitid ko ken ka. Adda pamilyam, Oscar. Panunutom kumamat akurang daytoy ngay niyawat mo. Amumat nga agad adal ti duwa nga anak ta. Agtrabaho kamat ngamin tapno saan lang at isweldok tinamnamaam. Talagang agtrabaho akon, Oscar. Gaputa urayan niya ti aramidak. Kurang tititad mo a sweldom. Mas daawakan ka no sa dino ti pangipipanam iti sweldom. Oy, awan karbengam amang question, no sa dino ti pangipanak, tasak met ti agbambanog, saan kat asika? Panunutam kumamat ti pagrebengam, kas padre di pamilya. Inikan ka lang arudan, nagadupay lasaom. Inton maminsan, awan ton ti mauray mo, nga itad koken ka. Nasaya at matadakan, Oscar. Kailiw ka nga minunay, Daisy. Uray siyak mat. Kailiw ka matan. Kan awanan kwarta. Sigurado ka kading awan sa bali ang lalaki itibiyag mo? No di siya klaan? Promise. Si kalaang ti ay-ayat, Oscar. Sigurado lang dahil Daisy. Tadyak kaya ti malukloko. Sa anak nga agsapul iti sa bali. Basta maitid mo amin akasapula. Iso mater aramidak. Kurang pa yung itad ko iti asawa. Gaputa sikat ipang pangrunak. Rumbang laang. Tano saan mo ang maitid dagiti kasapula. Talagang agsapulak iti sa bali ang makaitid iti kasapula. Sa dino tinagapwam, Delia. Iti trabahok, nanang. Apay, adda trabaho. Adda, nanang. Apay mat ngay tagtrabaho ka. Kurang mat ti maititad ni Oscar asweldo na, nanang. Ne, apay mat akurang ako nam. Ka nagdakkel mat ti sweldo na. Pangipipanan na ngay. Tsaka mo, nanang. Awan ka no ti karbangak amang question. Taiso ka no mat ti agbambanog. Ay, madiday ta. Mabalin aya saan kang agdamag kat agasawa kayo mo. Ay, day tangarod, nanang. Ay nano siyak saan amabalin ti kasta. Baybay aklatan, nanang, tapno awan ti apa. Ala, bayam tasyak man ti makisao iti anak ko. Apay a pinagtrabahom ti asawam. Saan aya nagdakkel ti sweldom? No kasta, nagipulong gayam ka na kayo. Saan a nagipulong? Ngam nasabat ko ang nagkapoy ti trabaho na. Takurang ka no ti itid mo asweldom. Nasayat met no nakabiro ka ni ti trabaho na. Tapno sana ka na yun amang namnamalaan kanyak. Asino kumapay nga ron ti pang namnamaan na no saan asi ka nga asawa na. Bayan yung agtrabaho. Tapno mapadasan naman ti agrigat nga agsapol iti kwarta. Apay, sa dino ngamin aya ti pangipanam iti sweldom. Ay nananang, siyak ti agtrabaho. Iso nga awanin ti pakibiyangan nyo no pang ipanak iti kwartak. Amangan no adamot ten kalukwan nga aramidam, Oscar. Iso akurang ti maititid mo iti asawam. Tatang, tulungan dakman ang mga ramid iti assignment ko. Anya? Sikat ti agad adal? Apay nga ramraman nak dita? Aramidam asiksika. Ha? Apay, sandak akayat at tulungan, tatang. Awan ti amok iti dayta. Iso adi nakiramraman. Sige nga ro, tatang. Urayik langan ni nanang. Taiso ti pagpatulungak. Nasaysay atpay. Ala, panawan nak ditoy. Takayat kon ti maturog. Apay nga takas dyan ni tatang. Kasla sana ka napatagkan kwa na. Sana kas ka ni nanang. Love na ta. Nantlaw ko matlaang dayta, manong. Saan na ta akay kayat ni tatang? Kasla saan na ta alaw? Apay nga ta. Diyakam mo. Damagam tuman ka ni nanang. Di nakpay kayat at tulungan iti assignment ko. Isungarot asanak nga agpatpatulong kan kwa na. Gaputa amok asanak at tulungan. Kaya't ko ti agpatulong ka ni tatang.
Tapno makainan ako man ni nanang intun sumangpet. Saan mo kadingam mo nga aramidan ti assignment mo? Saan nga rod? Sige, urayam latang arot ni nanang. Thank you, nanang. Nalpas matlangan ti assignment ko. Alang arod, mapan ka maturugan, tapno saan ka mapuyatan. Nanang, adapay man damagak. Anya dayta. Apay ni tatang. Kasla sa anak alaw. Ha? Apay mata na damag mo dayta. Kasanumat ngamin. Huwag pasuro ak iti assignment ko. Sa anak akayat at tulungan. Masadot laeng ti amam. Saan akayat asawan asaan nakaalab. Kasta nga ta, nanang. Wen. Mala, mapan ka maturugan. Sige nga rod, nanang. Good night. Good night, mat anak. Tatang, ikandak man iti kwarta ka mapanag-eskwela? Apay asak man ti pagdawatam. Dumawat ka akin ni nanang mo. Kanayon mat ngamin ani nanang ti mangmangtad iti kwarta kada kami ken ni Manong. Da kayo kumamot at timangtad iti kwarta kada kami. Awan kwartak, inted kon kay ni nanang yo. Kunamot ni nanang. Asaan nyo nga ikan iti kwarta? Nagubingan ka pa ilaheng, ngam nagadun ti bagbagam. Hoy, saan anasaya ti kastang ugali ti ubing ha? Ibagbagak laong mutyag paiso, tatang. Apay apulos matangawan iyawat mo kanyak asweldom, Oscar. Kasano? Ket no adayawat ko, ket nagadupay laheng nga reklamom. Sa dino nga rod ti pangipipanam iti sweldom. Wano, ada babaem. Awan babae. Awan babaem. Ngam awan mat mayawat mo asweldom. Awan mat bisyom. Ngam ultimo ka nam kat syak mat tan amin ti aggastos. Nasaysayat langan no pumanaw ka, no kastamat lang awan may tulong mo kanyak. Apay apapanawan nak, ket balay kumat daytoy. Nagrigrigatan tamat daytoy adwa. Mangtad ka nga rod para iti may gatgatang ko iti kanam. Ket nang tedakmat kan, apay, naibusan dayjay. Makabulan ng tinapalabas, manipod idi na udi nga inikkanak. Manulaang matjay nyawat mo. Kurang pay dayjay akinnan mo iti makabulan. Ita, damagam no na ibusan. Oh, atoy, 5 gasot. Kurang dayta. Ibaon mo dayta 5 gasot mo, ta iso ti agluto iti kanam, kan manglaba kadag iti lupot mo. Anya? Anya aramidam ditoy. Ang mga nukalaat nga umay ni Oscar. Kailiw ka nga minunay yan, Daisy. Ay, sika talaga. Apay asaan mo nga imbagbaga nga umay ka? Pasensyakan. Ngam talaga nga min akailiw kan. Pangasim ko paunagan na ko na. Ngam saan ang mabalin nga agbayag ka? Narigatan. Ang mga numaabutan na kapay ni Oscar. Nupuno asyak ti ayayatam. Pastrakan na kumamat, Daisy. O sige, pastrakan ka. Ngam saan ka nga agbaybayag ha? Nalawag ka di, ha? Wen, ikarik. Sa anak nga agbayag. Apay ngay, awan mat nalaba na badok. Naglaba mat ni Delia di kalman. Ngam apay akawas dala ang tilinaban na. Jenny, umay ka man dito ay. Darasam. Ayan, tatang. Apay ka di, tatang. Apay asaan alin na ba ni nanang mo dagiti badok? Diyak mo, tatang. Ala, sikat aglaba. Labaam dagiti badok. Diyak mo ti aglaba, tatang. Di nagtupay paglablabaan ni nanang. No kasta nga rod, sursurwam ti aglaba. Ti umunang aramidem sa bunam dagiti bado. Sa mo banlawan, nalawag? Diyak kaya, tatang. Da kayon amoy umot ganyam ti aglaba. Ha? Oh, di da kayon ti aglaba. Aglaba ka kunak ni. Kaya't mo ti makaraman. Ay, sana, tatang. Mala, aglabakan. Darasam. Wan, tatang. Apay naglawak mo mutin dagiti di kolor kan puraw. Kita man, naalyanan ti puraw. Imbagak mo't ngamin adyak amo ti aglaba, tatang. Ngam ipapilit yung mat ngamin nga aglaba. Hey,
Awan ti amumot nga ubeng! Dati awan ammo na. Ammo ba't asaan pa'y ang makalaban ni Jenny? Tamanula ang titawan na. Apay ngamin asaan mo alina ba ang dagiti kawis ko, ha? Ada trabaho kun, Oscar. Iso asaan kan akabailan nga asikaswan. Iso ama kaammo kamatan iti bagem. Total, bukbuko damatlaang ti sweldom. Salbagkit di ti kastoy? Kan mabalin ka di? Saan mo apagtrabahuan dagiti anak ko? Taubing dapay. Kan di mo gamdan ti mangkabil ka dakwada. Taidarom ka no aramidom dayta. Aniya? Saan mo lang arudan amay pa ay dagiti kasapulan da? Sa ita, ranggasam ida? Naglaing kan nga ama? Apay asaan ka nagluto, Delia? Nagluto ak. Ngam kanon milaang kadagiti anak tati inlutok. Nalpas kamin anangan, iso nga agluto kamatan iti kanam. Anya? Mapan ka gumatang iti iluto makanam. Taawan mat inted mo kanyak apaggatang iti makan. Uy na, salbagkit di ti kastoy abiyag. Pumanawak man langan. Ala, pumanaw ka. Kat uray saan kan nga agaw awid. Awan tumatlaang may tultulong mo kanyak. No kasta, mabalin na dituyak ang maturo. Mabalin, saan mat siguro nga umaitan ni Oscar? Takaano laang mat nga imay? Nasayat mat, tapno matagi kwa ka iti agpatnag. Mabiit lang nga ron, trangkak lang tiridaw. Jak samat na ilak itay. Bay ampay lang. Siyak ton ti mangilak inton madamdama. Sa nabalay, tako na mat, asaan nga umay ita ni Oscar? Di nakbatlangan as asikason ni Delia. So nga gawid ako ni Tayan ni Desi. Ibagak ngagsina kami ni ti asawak. Tada kami tegdan na. Total, isumot tan ti pangpangtedak iti sweldo. Asidig ako ni ti pagababangan ni Desi. Darasak pa iti magna. Tapno makadano nakadagos. Saan ka di naturog dito'y ni Oscar idirabi ay Delia? Saan nanang? Pimanaw. Ay. Apay ka di. Anda na da magkwati niliw ka no dagiti pulis. Kaputa na kapatay, kat dua pa iti pinatay na. Anya, asino ti pinatay na nanang? Anda ka no kabit na ngagnagan iti Daisy. Naabutan na ka no iti boarding house ti kabit na. Nga da ka dua na lalaki. Kat pinatay na idadua. Diyos ko, anya ka din dahi tayo mapaspasamak ka ni Oscar. Amang ano dahi jay ang babae iti pangpangtidan ni Oscar iti birok na. Malata mapanak ita ijay presintaw. Anya ka din dahi to'y ngay nararamid mo, Oscar. Apayanas kan a pinatay mo ida. Binaybay amlat ta kumaidaan, tadamot asawa kan anak mo arumbang ngay pangpangrunam. Nagsipngat nga minti pa nagkitak idinangag ko ti katawa da Daisy kan ti lalaki na. Manipod iji kwarto. Ni Daisy ti pangpangtedak iti amin asweldok nanang. Gamlino ko nak. Ay na anak ko, apay ngamin ang nagbabae ka pa'y laang, katadamot pamilya. Dip-dip pa ti babawi kita nanang. Mawanan maramidak. Nalpasan ti amin. Sigurado ang makulong ka ititong palbiag. Kaputan na dagsan tinaramida mabasulan ako. Sangot kinagbasulak nanang. Ay na anak ko, anyan tinararamid mo itibiyag mo. Ibagayo ko makin ni Delia. Tao may matagpasyar dito inanang. Kaya't ko ti agkid daw iti pamakawan kan ko ana. Kastamat tan kadagiti anak ko. Gaputan na baybay ak ida, gapu iti babae. Saan ngamin anasaya at ti agbabae? Kitaam, iso tinakadadaulan ti pamilyam. Kanday tapay ti apuna anak akulong ka ita. Ay una yun, tinararamid mo anak ko. Ti padre di pamilya, rumbang nga ipamaysana ti pamatag kan panagayat na iti pamilya na. Kan laglagipan, ano dakas ti inaramid mo, dakas matla ti ibunga na. Papagayam, ditan ti naggibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag.
Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.